Gott kvöld. Við erum á ferðinni á heldur óvenjulegum tíma. Aðalfréttatími okkar verður klukkan 10 að lokinni beinni útsendingu frá leik Íslands og Tyrklands í undankeppni EM í fótbolta 2020. Þetta eru helstu atriði frétta okkar í kvöld. Fiskistofa braut stjórnsýslulög með því að rannsaka ekki nægilega velmeint brottkast á Kleifabergi að mati sjávarútvegsráðuneytisins. Ákvörðun Fiskistofu frá því í febrúar að svipta Kleifabergi veiðileyfi 12 vikur vegna brottkasts hefur verið felld úr gildi. Ráðuneyti segir að eldri brot frá 2008 til 10 hafi verið fyrnd en Fiskistofa skuli rannsaka nýjasta brotið frá 2016 upp á nýtt. Í úrskurði ráðuneytisins segir að ekki sjáist á nýjasta myndskeiðinu hvort fiskurinn fari út í sjó. Eldri myndböndin sýna afdráttalaust að fiskur fer í hafið. Það ekki það deilt og það liggur alveg skýrt fyrir. Hins vegar nýjasta myndbandið sem að vísaði til, það hefði hugsanlega mátt skoða það betur, það leiðbeiningar til okkar frá ráðuneytinu að rannsaka það mál betur sem við munum bara gera núna. Úrkomuleysi á suðvesturhorninu farið að segja til sín. Grös eru farin að visna af þurki í Kjósarhreppi og grasvörður sumstaðar sprunginn. Ég hef aldrei séð þetta áður. Það bara hérna, inn allt komna bara svona, bara gil í jarðveginn. Og áburðurinn hérna ólega sko. Hvað heldur þetta séu djúpar sprungur? Ég finn ekki botnin hérna þannig. Ég ætla nú ekki að segja þetta séu glöðt kannski 20 cm eða eitthvað. Eitthvað álíka, þess ég missi þetta svæðum sko. Fyrirtæki í ferðaþjónustu á Vestfjörðum fundu fyrir miklum samdrætti í fyrra sem rakinn til sterkra krónu, HM í fótbolta og slæms veðurs. Forstöðumaður markastofu Vestfjörða telur að samdráttur í ár komi til með að hafa minni áhrif á Vestfjörðum en víða annars staðar. Ég held að við séum betur í stakk búin að bregðast við af því að það hefur ekki verið farið í eins miklar fjárfestingar hér og annars staðar. Yfirvöld í Kanada ætla að banna allt einnota plast frá 2021. Minst 127 ríki í heiminum hafa bannað eða takmarkað notkun á plastpokum að sögn Sameinuðu þjóðanna, en Kanadamenn ætla að ganga lengra. Companies that manufacture plastic products or sell items with plastic packaging will be responsible for the collection and recycling of their plastic waste. Whether we're talking about plastic bottles or cell phones, it will be up to businesses to take responsibility for the plastics they're manufacturing and putting out into the world. Jens Stoltenberg, framkvæmdastjóri Atlantshafsbandalagsins, sótti Ísland heim í dag. Hann fundaði með Guðlaugi Þór Þórðarsinni utanríkisráðherra og svo Katrínu Jakobsdóttur forsætisráðherra, þar sem málefni norðurslóða og netöryggi var meðal annars á dagskrá. Og þau voru einnig beðin að spá fyrir hver fer með sigur á hólmi í viðureign Íslands og Tyrklands í knattspyrnu leikkvöldsins. No, two NATO allies, it's not for me to. Iceland will win that match. But of course. Thank you very much. Og meira en fótboltan því að fótbolta unnendur eru farnir að streyma á Laugardalsvöll í Reykjavík enda einungis tæpur klukkutími í að leikur Íslands og Tyrklands í undankeppni EM karla í fótbolta hefjist. Fyrir utan völlin Milla Ósk Magnúsdóttir. Milla. Já, hingað streymir fólk og það verður að segja að það ágæti stemning svona þrátt fyrir heldur óvenjulegan aðdraganda. Landsmenn eru flestir farnir að þekkja stóra bustamálið þegar tyrkneska landsliðið lenti á Keflavíkurflugvelli, tók við hópur af fjölmiðlafólki og þeirra á meðal var belgi sem að rak klósettbusta framan í liðsmenn. Hjá mér Víðir Einarsson, öryggisstjóri KSÍ. Víðir, þið eru búin að banna klósettbusta hérna í kvöld. Hvers vegna gerir það? Já, Tyrkirnir upplýstu okkur það að þetta væri merki um kynþáttaníð hjá þeim. Og knattspyrnuhreyfingin stendur alfarið á móti kynþáttaníði þannig að við viljum bara koma veg fyrir allt slíkt. Hvað verður gert ef að fólk verður upplýst það að vera með klósettbusta? Við munum bara taka bustan af því og benda fólki á það að þetta sé ekki æskilegt í kringum fótboltann og vonandi taka allir því bara vel. Hvernig ef þetta gerist og þetta spyrst út, hvað áhrif gæti það haft fyrir KSÍ? Alþjóðasamband í knattspyrnunni tekur mjög hart á þessu og knattspyrnusamband Evrópubandið hugsanlega geta sett okkur í bann, fengjum ekki að spila heimaleiki með áhorfendur og annað slíkt eða fengjum mjög háar sektir, þannig að þetta getur haft miklar afleiðingar fyrir okkur. Er búið að hækka öryggisstig vegna þessa? Nei, sjálfur sér ekki, við erum bara með mjög hátt öryggisstig í kringum þessa leiki og við höldum bara því plani sem við vorum búin að gera fyrir mörgum mánuðum þegar var ljóst að við myndum mæta þeim í dag. Ló, takk fyrir þetta, Víðir Einarsson, ég ætla að kveðja hérna og ég segi bara áfram Ísland. Já, takk fyrir það, Milla Ósk, og þrátt fyrir bustabanna á Laugardalsvelli að þá ekki enn komið í ljós hvort einhver verði bustaða þar í leiknum í kvöld, en Elín Björk Jónasdóttir segir okkur frá veðurhorfunum.
Komið sæl, það var fallegasta veður á landinu víðast hvar í dag, svolítil þokumóða eða þokuloft við Austfirði, en hiti fór í 21 gráði á Reykjum í Fnjóskadal. Við sjáum á yfirlitskortinu hérna að það nú svona áframhaldandi hægbreytileg átti við landinu og hæðarhyggur. Við sjáum líka að það þykna svolítið upp bæði við vestur ströndina og síðan yfir öllu austanverðu landi þegar líða tekur á kvöldið og nóttina. Má búast við rigningu norðaustan til setnipartinn á morgun og annað kvöld. Í fyrramálið þó útlit fyrir bjartviðri á öllu landinu og hitinn ætti að stíga ansi ört á sunnan og vestanverðu landinu þar sem að geti allvíða farið yfir 20 gráður. En það rétt að benda á það víða orðið mjög þurrt og gróður viðkvæmur fyrir eldi þannig að best að vera ekki með grill til dæmis út á víðavangi. Síðdegis á morgun þá verður eitthvað þokuloft við austurströndina og þykknar síðan upp á norðan og austanverðu landinu. Við sjáumst aftur síðar í kvöld verði sæl. Þessu frétta yfirliti að ljúka. Aðalsfréttatími okkar klukkan 10 í kvöld 22 að leikloknum. Verði sæl.